Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah melebihkan manusia dari semua makhluk yang lain, memberinya keistimewaan nikmat berbicara dan menjadikan lidah sebagai alat berbicara tersebut. Nikmat berbicara ini boleh digunakan baik dalam kebaikan ataupun keburukan. Siapa sahaja mempergunakan nikmat tersebut untuk kebaikan, maka akan menghantarkannya kepada kebahagiaan dunia dan darajat yang utama di hari akhirat kelak. Dan sesiapa sahaja yang menggunakannya selain untuk itu, maka ia akan membawanya kepada kehancuran di dunia dan di hari akhirat. Sebaik-baik pemanfaatan waktu setelah membaca Al-Quran adalah berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Saudara dan saudari rahimakumullah, keutamaan zikir, banyak sekali hadis yang menerangkan tentang keutamaan zikir. Di antaranya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairil lakum min infaqiz zahabi wal warik wa khairil lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum." Qalu bala ya Rasulullah, qala zikrullah. Yang bermaksud, mahukah aku khabarkan kepada kamu amal kamu yang terbaik dan tersuci di sisi penguasa kamu, yakni Allah, serta tertinggi dalam derajat kamu, juga lebih baik bagi kamu dibandingkan berinfak dengan emas dan wang, dan lebih baik bagi kamu daripada bertemu musuh, kemudian kamu memenggal leher mereka, dan mereka memenggal leher kamu. Mereka menjawab, tentu ya Rasulullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, berzikir kepada Allah Ta'ala. Hadis riwayat At-Tirmizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuru rabbah, masalul hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang yang mengingati Rabbnya dengan orang yang tidak mengingati Rabbnya bagaikan orang hidup dengan orang yang mati. Hadis diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Firman Allah Ta'ala dalam hadis Qudsi, Ana inda dhanni abdi bi, wa ana mahu idza zakarani, wa in zakarani fi nafsi, zakartu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in, zakartuhu fi mala'in khairim minhum. Wa in taqarraba ilaiha bisyibrin, taqarrabtu ilahi zira'an. Yang bermaksud, aku menurut prasangka hambaku kepadaku, dan aku bersamanya apabila dia mengingatiku. Bila dia mengingatiku pada dirinya, maka aku mengingatinya pada diriku. Dan jika dia mengingatku pada suatu kelompok, maka aku mengingatnya pada kelompok yang lebih baik daripada mereka. Jika dia mendekat suatu jengkal kepadaku, maka aku akan mendekat satu hasta kepadanya. Jika dia mendekat suatu hasta kepadaku, aku akan mendekat kepadanya satu depah. Hadis riwayat Al-Bukhari. Juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabaqal mufarridun. Qalu wa mal mufarridun ya Rasulullah? Qala az-zakiruna Allah katsiran waz-zakirat. Yang bermaksud, telah mendahului al-mufarridun. Para sahabat bertanya, siapakah al-mufarridun itu? Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaitu kaum lelaki dan wanita yang banyak menyebut nama Allah. Hadis riwayat Muslim. Saudara dan saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda,
ketika menasihati salah seorang sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, hendaknya lidahmu selalu basah dengan berzikir kepada Allah. Hadis riwayat At-Tirmizi. Begitu juga hadis-hadis yang lain. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pahala yang berlipat ganda, pahala amal saleh dilipat gandakan sebagaimana dilipat gandakannya pahala membaca Al-Quran, sesuai dengan keimanan, keikhlasan dan kecintaan kepada Allah Azza wa Jalla yang ada di dalam hati, dan penghayatan dan sibuknya hati dalam berzikir. Jadi tidak hanya dengan lidahnya sahaja. Apabila perkara itu dilakukan dengan sempurna, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghapus semua dosa-dosanya dan memberikan pahalanya secara sempurna. Dan jika kurang sempurna, maka pahalanya pun sebanding dengan kekurangan kesempurnaan amal ibadah tersebut. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terlalu banyak manfaat zikrullah. Syekhul Islam rahimahullah berkata, zikir bagi hati seperti air bagi ikan. Bagaimana keadaan ikan jika dipisahkan dari air? Zikrullah menimbulkan kecintaan dan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Muraqabatullah, yakni merasa selalu dalam pengawasan Allah dan takut kepadanya. Taubat dan kembali kepadanya, serta membantu kepada mentaati Allah. Zikrullah menghilangkan kesedihan dan gundah gulana dalam hati, mendatangkan keceriaan serta membuat hati hidup kuat dan jernih. Zikrullah, dalam hati ada keperluan dan kekurangan yang tidak dapat terpenuh kecuali dengan zikir, dan ada sifat keras yang tidak dapat diluluhkan dan dilembutkan kecuali dengan berzikir kepada Allah. Zikir adalah penyembuh dan obat hati, makanan dan kelazatannya yang tiada tara, sedangkan penyakitnya adalah lalai. Sedikit berzikir adalah tanda kemunafikan, dan banyak berzikir adalah tanda kuatnya iman dan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana orang yang mencintai sesuatu akan selalu mengingatinya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seorang hamba jika mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutnya di saat senang, maka Allah taala akan mengingatnya di saat dia susah, terutama ketika ajal menjelang dan dalam keadaan sakaratul maut. Zikir merupakan sebab keselamatan dari azab Allah Azza wa Jalla, turunnya ketenangan, datangnya rahmat, dan permohonan ampunan dari para malaikat. Dengan sibuknya lidah berzikir, terlupalah perkataan yang sia-sia, ghibah, fitnah, namimah, mengadu domba, dusta dan perkara-perkara yang makruh dan haram lainnya. Zikir merupakan ibadah yang paling mudah, paling mulia dan paling utama. Zikir adalah tanaman syurga. Zikir meliputi pelakunya dengan kewibawaan, kenikmatan dan keceriaan wajah. Zikir adalah cahaya di dunia, di alam kubur dan di hari akhirat. Zikir menyebabkan turunnya salawat Allah Azza wa Jalla dan para malaikatnya kepada orang yang berzikir. Dan Allah Ta'ala membanggakan orang-orang yang berzikir kepada malaikat-malaikatnya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebaik-baik orang yang beramal adalah yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara mereka. Maka sebaik-baik orang yang berpuasa ialah mereka yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat dia berpuasa. Zikir memudahkan urusan yang sulit, memudahkan urusan yang sukar, meringankan bebanan, mendatangkan rezeki, serta menguatkan tubuh badan. Zikrullah dapat mengusir syaitan, menundukkan
merendahkan dan menghinakan syaitan, saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, marilah sama-sama kita senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberi taufik hidayah, petunjuk kepada kita dan ketenangan hati dan jiwa kita apabila kita senantiasa membasahi lidah kita dengan zikrullah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.